Tiga nda tiga akambori aka goika karagere yaani ngokarageria rinde ng'irire omoiseke oria gose nang'anche, nakarabwo akambori kabwate na ebianda tiga nkatwere egesicha eke, egesicha eke naki nkarusia ebianda bire aria eh, kei! Waa! Ebianda bire aria gose nkanore, kerete rete, ng'irire omoiseke oria. Sasa obuya obuya tari mbinge nkonyetwera nabo nkobitwera bike iga, tete nyeragerie ng'irire omoiseke oria gose nang'ache inche. Bwancheti bwancha aye goika ngokobe, goika ngokobe ase omosiko oyio atanipenda kwa ajili yako eh. Naende buto aye baas bono kwabeire naende inda naende tora naende, otigarerie egete gioka tondoma egechara aye, egento ore okori bwango bwango bwana. Tari ng'ora inche? Ah baas gwakorire bono, eye yoka, eke gioka eroo, bono naki gwancherete abana very soon ngokwana naende tete onore ochogere ng'a nchwe, taibo? Onore ochogere ng'a nchwe pi ng'a nchwe pi, mosubati oria bono no kwamboka bono, aye kwamboka. Ng'aki omwana ominto? Eh, gose nonde aa? Eh? Gaki nonde nabwate ara- Kora- korankwane korankwane baba. Baba baba baba. Eh. Onchiri naki ngaki ogostuka iga? Bwa, gose nakorore korwa aria, Eh. naki nagoshauteirie igo. Na inche nakora nateba tiga ndaombi nabo ndanyore tari aye. Korankunera by the way naende. Ng'aki ere bono onchiri? Tindagokunera. Eh. Iga iga noroche ninki nkorageria iga. Embori eye ndi kwagorete bono? Moiso onde, Eh. aba nakaretete kare ngakare Onchiri neyao nore sure neyao embori eye? Eh, gose neyane baminto gaki ndi konya koigwa naibeire omonto. Onchiri. Aa, toraratiga aywo Onchiri bono. embori eye tari eri ya moiseke omwabo o Nyabate? Yaya, gose nere ong'onereti. Obe nanyerorire eri yabo Nyabate nebwate omositari o Bado neyabo but eri tari eri bang'ete, Oo. neri ende bang'ete. Naki Eh, bono ogenderete? Inche mbuyande, Eh. neri bono nabwate ndakaragera kereta reta, inche Eh. nkoba ase gete. Nakorora no nomonto fulani. Ke, nkwandora? Na kamotu fulani. Eeh. Eh nakorora. Morabeka? Eh. Aba tindagoteba na omwana oria, Eh. ntagete mobeke ase. Mobeke ai? Minto. Mino? Eh. Aye bono agocha komanya, omobeke ai korantebie kwanza ndaigwe. Tokorebori nki nkoragereria embori Igo nere eragererie. okoragereria embori? Eh. Monchari? Toramanya. Oragereria monchari? Eh, aye, ma bono kabeire mpaka gatete komutororania amagoko. Monchari? Eh. Monchari okomo omomaete ekieni keria gose nomomaete mpaka? Ke. Naende ng'aki kiare ntebi igo. Inche bono gose Totarachia ande. Inche ntagete mogoki. Totarachia ande. Baba mo mo akambori aka. Yaya. Kakaigwete buya iga Totarachia ande. Eh. Onchiri. Ntebire. Nomanyete na monchari naitwe namagoma. Eh. Kwanya koigwa. Ehe. Aye bono aye gwatokire ekenyoro eke ogochia komonyuoma, gose gwachete mabe obobakuri, obosani yaani imineti, obobakuri nabwo obwo obosani. Yaya. Eh. Tari bobakuri. Eh. Aye bono ndoche ng'a ng'a ng'ore ong'e konda. Obobakuri na obosani. Inche emineti iga Eh. chinene ntagete tobe iga. Yaani. Iga yaani mobe egento ekemo mono. People, people. Gose nabwo Ambere. obwo obosani, obobakuri. Tari o ah naye bono ng'aki. Gose nokonyuomana mobe egento ekemo, Kwamboka bono koranga naye- ogontebia naki, na- otete monyuomane mobe egento Eh, ekemo. bono bono nari gwakwana. Tari o- bono ogontebia mobe iga, iga ngese na obosani. Sawa ntete monyuome. Lakini oria togotobua Mm. onye nere. Koigwa omogoma namoita, Eh, nonye narenge nonye inche, eh, tari eh, nonye narenge. ehe. Moiseke oria baba, osangereretie ekenyoro ekegima naende bono naye arorire. Bono gose Ki gose gwanchera omwana oyo osire iga gaki? nki ngosirera? Gaki oria ere yaya. Lakini nare omi eh kende arakoboria. Ekieni okora aye bono nanyore na omonto oria okorora ekieni. Eh, omwana buna yaani rora buna achogerete, Eh. omwana ochia komorigia ebiga gwateba gwa, Eh. iga bono noepa. Yaani nko ko Aye ogwechanda bosa, ogwechanda bosa Korora tata. buna embura ekoratuga yaka amaraba napa. Tokorora Aria bono ekieni nkorora kia niagete omonto, napa. tiga ngotebi, Mhm. Onchiri, tokorora ekieni, kwarasoma etabi kwamanya ko gwancha ekieni. Naki omanyete abamura abange mokonyorera chinywomo chiaino chigosareka. Ogochi korora ekieni kwarora ng'a gwaikire paradise. Tokorabere na omonto nonya na eme eme emiaka ebere kwamanya Bono kwamanya aye getabi sawa, yaye. sawa. Bono gochi gwachire buya. Eh? Omanyete tari bobe gontebia. Monchari. Tegerera. Onyuome monchari. Tokora Aye bono nde. ning'o gwatokire? Aye ning'o? Bono kwamboka. Eh. Kwamboka. Tari bobe. Ochie koonia embori ya ya mama omino ochie kwaya monchari ochibese. Naye ng'ai yarure ene eyane nagotebia ne eyane inche ninche nkonya bono tokorang'eresa bono ong'e go sawa ng'eresa bono ng'aki aye omomanyete. Gaki omoiseke oria ere togotobua monchari ere baba, onye nere kararusie ebirengererio. Arwarete. Yes narwarete omosacha nare bararete nere mokaere nakwete. Eh. Yes okorwara korwa kunkoro eki negento kere nature. Nomanyete egesongo ngwasomete? Ninkeigwete. Nature. Erasima narwarete. Noigwete? Iga. Naende Eh. natwara omogaka o magoma ewiki eria ntwamoita na magoma na nkomboa. Ee naigwete. Eh, gose ninche nabanyorete naende nkaminyuka, Lakini bono nkaera, ngachia gotebia magoma. Ntagete roche buna buna magoma mwamoitete aye na magoma. Eh. Eh, naende naigwete aye nabangwatera kwanza aye, aye kwamboka. Inche eki nare komoitera mono, noroche, goika aminyoki nkonye abanto, tintageti kera omonto akwe. Noigwete? Eyio nere etalent ing'eire ya okominyokia amang'ana. Nonya naye buna ore iga tobwati agatalent kao, obwa obisete. Inche etalent yane neya okominyoki ko korora na omonto iga, goika ntebe, aro tingotiga omonto asire, tindigerereti. Eki nekebe nkorete ase Nyasaye. Lakini rende aye sawa mbuya okweresa. Inche ntagete monyore mochenchi bono nyine etabi. Monchari, tiga ngoisabere. Esabe. Nakoisabia sasa. Okwo nonse Monchari. nagogoesaba kware. Yaya kogoisaberia. Oo. Isabia. Nagogoesini sawa. Monchari, katware embarambamba, nere oyio twamoita. Eh, naende. Naende nakabwate omochama gete okorokwa kebenchegere. Koigwere kebenchegere? Eh. Kebenchegere. Kebe kebe bas namomanyire. Omongwana oria omorabu iga omoimoku iga obwate enda yo yebusa. Enda eria omanyete ne yebusa, tari eyoboretu bwaye, eri nebusa anywete inchire enda. Bono omonto agochia komorora orore nao. Omobere buna oyo one noro oyio bwa omonto, bwa obokima, tari bwa ebusa. Ancherete kebenchegere, nenda eria yaye. Aba Naende naye ebiga tukagocha ang'e ne esinde. Eh, tindi gosuka ang'e korona nero, social distance. Sa bono Tindamanyereria ase kwaurisirie iga mbarenga betire ono intwe toramanya buna netire korwa omanyete ng'a kwamboka mbarenga na toruga naende buna ore kenyaminyokio mang'ana Mpaka ntebe aro. ore Aro buna ngokorora nere buna iga. kwaigwa oo ewa Goika epa ntebe. kwa rrrr ori echwa ema Inche kwasora nimanyete nyomba bono iga buna tore naye iga, Gwakwana. bono buna ngosuka korwa ngosuka goteba ng'a kwamboka eh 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 Bono bono aye nchiri ng'a- tokongo aye ng'aki gwantebia. goika ngokonye Ng'aki gwantebia. omoiseke oria ne rikembe. Gwatebire na kebenchegere embarambamba baberire nomoiseke oyio. Naende tari abwo boka, nare okorugonka naende abwate bono oyio mokaye akwete okimwa. Omanyete okimwa? Naki ngogotebia abamura abange eki mogokwera, ekieni mokorora kia omonto. Tiga korora omonto kanorete buya iga mwarugana nabo are mpaka inwe. Korasome etabi ya omonto. Inde nyomba iga nabo ogoteba amang'ana buya buya Oria nkaigwa ere na aye. komochokera. Oria naende- Goika esare iga amang'ana ayio ase. Noroche, naende eki agwancherete, igo nkwamotebetie nobwate aganto gete. Otanya gwancha monto bosa twa, ori nomonto omanyete. Nakwaka natete ng'ende Onye mo kwamotebeti surprise. bono Ngotebi ngorakoria baba. are. Eh. Oche bono tikwara iga tata, eh, otariria kwacha oo. Ah, bono aye kora iga. Eh. Inche gwantebiri. Inche nagotebirie buna onchirie ominto. Onye tokoigwa amang'ana nkogotebia, tata, utariria wapi? Kwacha oo. Nong'igwete? Oria ere tari nyaroka. Nakoigure. Eh, oria tari nyaroka. Nakoigure Mbuya oria sana. noo ogende aaria amaningo ime origie nyaroka korwa oo epararete obosio, lakini oria tiga naye. Nong'igwete kabisa. Nakoigure omwana Onchirie oyo. omwana ominto nong'igwete. Gaki Embori nakoigure. yao tata tiga erisia, si December yaisire goika, nonya ogore egekoroto. Inse ndoche slippers obeke. Gaki eh. Nonya ogore egekoroto ekiya ne chirong'i echi chiacha, chia. chiemeguko kwarorire abamura aba bakobeka switi eti Narorire, chiemeguko. lakini rende Mbuya ogore chira chira Mbuya. kinto orageriri rikembi riria rirari rirari tigana rusia enkoro ime. Gaki omonene naende buna konya namokufirire Oria gaki aye goteba nabo gaki nere naende nkoro ngokorora yane ngotaka morete nche mobeke ngotaka nyomba nkae amenye ntomerane. tomenye gaki naki okonyora ngosinyika omonto oino kende gionsi. Ee bono naye Nonye naki obwate okobua. namoumeire iga koigwa yaani nkoigwa nani monyene amotebie baba nkwanchete kire lakini goika esare mbieba kore. Lakini mwana okwana Nabere. kende nere gose mbono moumerane. Naumeranete nere togakwana bike iga. Ng'a omomanye korwa seino. Ominto yaya tindamoira. Aye bono ege bono aye gwakorire buya, onye onde taramomanya, gaki mbuya mbu igo mbuya, onye onde taramomanya lakini onye onde omomanyire, eh, onchiri. Gaki omanye. Onche konya rie. Gaki buna ande buna konya nanchire Onche gaki. konya embori onche korageria. Baba aye bono nari gwasirire. Inche omanyete nkoguna Koragereria monche arie embori. Yaani natete mo surprise ne embori eye yaani Otagotuga embori eye motai. nekonyorera ebimanu, nocha oonie onye gaki onchiri, onchiri. Kora iga aye. Igo nkwang'igwe buya. Nakoigure. Eh? Nakoigure Inche ng'igwete na naende ng'ange, na omotwe ong'ere ng'ange kong'ati. nomosene lakini Omotwe nkogokonya. ong'ere kong'ati yaani buna bono O rende. magoma nere nabantebeti mbwate omosene, lakini namokonyete rero bare na omogaka amo. Rero bare amo egento ekemo. Nobwate egento ekemo? Mbuya mono kwamboka. Nonya naye onye gokobwatia amachiko nkogotebia, eh, otige aria Musa, tari aria Musa nkogotebia. Ayane bono kwamboka, no- nondigi naende ong'e esoda. Aba, Gwantebi buna kwamboka gwanachire. kwamboka buna ore iga Okora amaene. namore nere. Nore nekeene pi nabo are igo. Bono gaki ninche nsarerie omonto erieta totamonyaini ataba moiri one, Neri bono ase eng'encho ataba oyo oseito. Au. Inki ikomosaria? Abarende tiga nche monyore naende. Omonyore naende mochie gokwana nere. Bono tari nkomokwanera buna otagete, ntagete ngende moborie iga, ng'aki bono Ochie komoboria aye bono Naki kwaga. ekang'angerete aye, lakini Onyore yaya. naende agotumia amadawa, Ehe. agotumia amariogo. Bono aye kora iga. Ko- konyorera Tinta- abagaka tintaeti bamoe oko- ebesa, naende na ebesa anchete. Tintaeti okwana amange, onyore Aye nasenchire buna mogochia naende. gokwana nere, aye manya bono gokorana mori gokorana. Aye kware gotigana buna nagotebirie igo otigane pi, onchiri, Ye. otigane pi, onchiri nodoche. Koiroche pi. Bora Nakwana. iga, otigane nere pi nomorora, ete enchera ya gose onye rikori riro, suka gochia oo, gose onye orosana roro, etugama. Noigwete? Ninkoigwete. Noigwete? Nkoigwete buya pi, buna omwana omonto Gose nakoigwete. onye tokonyara, onye okoira amariogo ayio, ondigi, nkoire ase omosabi, Eh. abagogochomora amariogo ayio, onchirie origie omosubati korwa risabo, nere oragokonye. Nong'igwete onchirie? Nakoigure omwana omonto. Inche nagotebirie, gokorora mbobe nagotebirie, nondigi. Nakoigure pi naende. Nondigi. Sawa. Ee, inche naragotigire. Aya, inche bono tiganya gokarisia inse aa. Etoteba ng'a okorisia igo omoganyerete. Yaya, tindi komo. Risia onye nembori yoka, risia embori. Ee. Nagotebia igo okomorora, onye orosana roro kora ki? Mm. Tugama. Aete. Aete. Onye mokoumerana, nabo moraumerane igo omanyete abanto nkoumerana bare ebitunu bitari koumerana. Etari yoka, chaka goaka esimi onye kobwate ochake goteba ee naikire naikire, tagogokwania omanyete kori nesimi. Okoba busy. Omanyete busy. Ma serious yaani mamini. Ogokwana nesimi. Naigure. Kwaigure? Kwamboka nakoigure naende nakoigure gochakera omwanso Eh? mpaka omoerio. Buna buna gwantebirie bono nainche ngocha Onchiri komonyora iga, onyemo ogotigana. nasoe emete ime. Onchiri onyemo ogotigana. Bono embori eye natigire, Onchiri onyemo tindi komoa ogotigana bono. kare igo nagotebirie. Gatato. Aye bono omoerio ogo, ense eye bono amaraba aya ogochi komena. Ama amaraba ime togochi gokonyora. Sawa sawa, aye Ne nakoigure. chikofi ninchire oo nabo togokobeka chianchete abanto buna ase. Nakoigure. Aye nomwana omoke sana. Nakoigure. Kwanza miaka yao teraba ya konyuoma moiseke oria nomong'ina. Eria aitererete obosie bono okora nenyaroka. Eh? Amaene. Tokorora omonto otarerete gwancha omonto, korasoma, koraborie kenya orabue ase are naki, ngaki momaete nyarebe. Gose aye ore nyakorwa chibesa bono naye gwachire okoa abaiseke chibesa ama bono. Ogete basacha mbaiyo. Naye bono obwate chibesa okoa aba abaiseke bachire etaoni. Nakoigure. Tari riria kwacha oweo. Inche narachire. Aya. Ee narachire. Toteire ende onde gochia abwo. Tindi gotebia onde naende, tindi gotebia onde aywo aerere iga abwo. Aya. Torochi onde taiyo otorora. Aya mbuya. Otatiga Nyasaye bweka ere natoroche. Ee. Ee onde taiyo arotorora lakini Nyasaye nakorete ki? Natoroche. Abwo. Amaene igaa, iga kweli. Bono obatete na. Ukianza safari lazima uulize watu. Amaene nachagete esabari yogwancha omoiseke oyo ntamomanyeti kweli. Bono yaani nagorire akambori akanchi komo surprise, naende amanye koimoka antige iga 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 iga, yaani igo atagete amaene natigire. Omosubati okwamboka na omuya pi, ere kende gionsi nabo agogotebia, lakini tiga ndachungusa, nabo onye nere gagantagete enchera gete. Ah, sawa aye bono, ah, narinde erinde ebibe aya mbiatongetigwe koicha rende ah, nkiarimete onye amafuta karo nabo nkoegasa, kwarende oria ere eng'encho yaya tiga narachungusa aro nabo oramobekerere onye tari boigo, baiseke mbaiseke tu.